Eh, baito, eke nakio ekegeni bori. Eh, eh, nakio, eke nakio ekegeni. Igo mogisangia gonkunera iga. Eh, nabo. Karatiga bono. Bono, egento nkere nare gocha kogotebia. Lakini, ntaragotebia ebinto ebi ogokora nebi. Omwana ngwanda tore nere. Kai bono mokoira omwana. Omwana ne tata omwabo tokomoirera. Tata omwabo namotaete. Anchete anche omwana nere tokomoirera. Bono nki tokoira omonto otari konyora mwana? Twachire Oyio mwansa nere atochandete. achorete, inche nang'angete. Oyio nere achorete. Kwanza Namochorete anchete ganya kwanda na omwana chistori boy. chinyinge. Baba kuja. Kai bono mokoira Twende omwana. twende nyaitire. Gwakorora otobwati gwakorora oti. Omwana ere twarachire. Bono tiga mbwatie omwana, tinkonyara kobera ntabwati omwana oyo, tiga mbobwati. Ogende ore chiombe chiria ochire chinsiaga, naye bono oro. Lakini mama mukanta na kulimu kuna Ee, genda naye kwa bibi jamaa oro. Genda gochia chiombe chiria. Chiombe chiria. Ama naki nkwanzire Chiombe chiria. Genda atirora. Naende otaragenda tobwate enkwana. Yambora gwateba ng'a Mama noruote omonkwana oyo. Yagoita oyo onde naye. Sawa. oyo Ah, tiga nze Manye egasi egosinyete. Tiga omwana ndagenda akore egasi namatebe. tiga nkore bono aba tindi gocha namoaga ekero narire omosara gocha namoa kende echi muri korora bono sahi omonto ocha omobe nachire lakini omosubati mogoteba ng'a mondigeri Totogokorigeria. mondigeri inche nateba bono mondigeri gekogera inche bono Amaiso tindi gochikori Amaiso tobwati. tindi gochikori nambora ninde momotaete Nobwate amaiso. momondigeri Omanye kora buna abanto bare bagokora. inche ngaki jane nchiraika emoramondigeri Mma abasani baria bagokonya ogotanda barabwo, kera omonto abwate omosubati. Aye bono nki oganyete? Aywo inche tindi Gaki kora ngoga bwango ake mosomi ang'ana nere arore ng'a inki agokora. Tobakorora ntoro inki togotebia mosomi. Bwango iga kora iga bo aye tari gontebia ng'a richibu riatokire. Abwo mama nintoche tokwankera ritari bono. Richibu nganyete gaki momanye. Mbora nabwire ng'a tiga ng'iche bwango, nabwire tiga ng'iche bwango iga ekere ngotebie ring'ana nabwate. Bono buna nacha nanyora omosiki oyo okobua naratenga. In fact nonye natenga nabwate stress. Eh? Gaki gose. Nabwate stress buna kwabugire iga, Eh, nari nautokire. Nabwate stress. kare buya rende. Eh, bono, Eh, eh, omongwana onde narochete aria agacha aria, oyo rende tosinyaine komoina oyo tobaine komoina. eh. Omongwana oyo tachete agateba ng'a enyomba eria yane buna kwarora ere aria, ng'a egetingiro nkwaye getachete. Ai, etingiro nkobaruke rende. Agoteba ng'a bono enyomba eria erusie egetingiro kwaye moino. Etingiro kiaye kogambwa. Ochire kabere agonte ng'a enyomba eria ebegete egetingiro kwaye. Bono nabuga ng'iche iga nkorangeria moisangi, nimanyete ng'a aye nomonto botambe oroche naye okongusua ase ebirengererio nonya oroche bwocha onde ominto aria buna babwate amang'ana aria, Eh. ngocha ore kwa twarakwana. Eh, nkora- Bono nyuma tore. totarakwana bwocha onde ase gwaikire. Eh. Mzuri. Sasa hivi nikopata kazi hii niko soma. Mimi hapana kula. Mimi sijakula bado. Mimi niko tamani enda choo lakini hapana chakula. Kwa tumbo. Ufanye usafi. Eh, mimi kufanya usafi. Na ulianza saa ngapi? Si saa hii. Na niulize. Na bwana umeacha hii uchafu hapa. Mimi bado iko endelea. Sawa, tuseme ushatoka hapa. Angalia ni uchafu uko hapa. Hizi mauchafu zote unastahili utoe. Kazi haifanywi. Angalia sasa hapa nyuma. Sasa wewe hujui kutofautisha usafi na uchafu. Uchafu ndio hiyo. Hivi ushamaliza kutoka hapa hivi. Mimi kazi yangu iko mzuri. Hata mimi iko vyako unajua. Unaongea nikiongea? Eh? Mimi ni mzuri. Hebu hiyo ni. Mtu ukifanya kazi, angalia sasa kama hii mti unastahili uitolee vizuri isimame. Unaona mimi iko fika hapa hivi. Alafu na hizi hakuna kazi nimefanya hapa. Nikifanya hivi Unajua marudio iko lakini mimi bado shika, fanya marudio. tuanze kutoka huko. Unajua Na mimi- sitaki mimi- nikiongea uanze kuongea. Si mimi ndio nimekupea kazi. Anzia kutoka huko. Angalia sasa hakuna kazi nimefanya hapa. Alafu naanza kusema ati kazi kazi kazi. Mungo ulimo ngondwarete abana boka bali bakunya konyogia banyugiri bamukoti boka bacheta sibachete batinda aba ngai bazo bachete gukira boro nyonya kogera ke imwachete Igereria boy. mwana uyo Photocopy. Igereria igereria ngabo. nakiambika namusomiga Pero Vitora. ndiore toyo ng'ore tebango tebango tata Mama. ke tebango Eh, piani. Karibu karibu. Eh. Pia kaimoko. Mwanzo wa shule. Urukubu. Mhm. Eh, Mshahara unapata pesa ngapi? Na ukiendelea na hii mdomo yako hivi, eh? mimi Nitakata pesa moja hivi. mimi iko fyeka na mkono. Wewe Si sieka mdomo. vile unasema, lakini kama hiyo kazi haitafanyika vile nimekuambia, najua vile nitakata hiyo pesa yako utapata yote. Kubwa mimi iko fanya kazi mzuri. Sawa, umefanya mzuri kulingana na wewe, na mimi nimekuambia angalia hapo, hakuna kazi nimefanya hapo. Ha? Kama unataka pesa yako yote, fanya kazi mzuri yenye inaonekana hata mgeni akitoka huku hivi anaona enyewe kazi imefanyika. Lakini sasa usianze kusema kazi imefanyika, hakuna kitu umefanya. Angalia maua vile iko na uchafu peke yake, na tumefanya kazi nzuri. Hata kama mimi bado bado pata pesa yangu. Nikifanya mzuri utapatia mimi pesa yangu yote 1500. Fanya kazi niki, ikinifurahisha hata anaweza kuongezea nusu. 200. Eh. Did she make a phone the minister for love and the best? Engineer for pesa. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Amang'ana abo. Eh. Eh, ekero agokwana abwatwe. Abarende agaise karia ngocha kare karakoretera amang'ana. Eh, ere nandetera, nkonyabwatikani inde Omoisia oria otomanye ng'a inche omoisia nomonto naende omonto. nomogenki oyo. Bono nare ocha kogotebia iga, Natakang'ete, natakoimoke togende naye, togende Bakaro. bakari, eh. Nkoorokia ase akare gontebia egetingiro getachete kwaye, ase ase nini, lakini agontebia ng'a enyomba eyio erusie egetingiro kwaye, enyomba omonto oba Tari monto nere egetingiro aminto Ogotebia ngekoba ng'a siko gochi getingiro moyo. getingiro ngekobarwa getingiro ngegotebwa. Bono gochi otagocha gose amang'ana ayio gose nomokwanere nakore ekwerende. Tagoteba yaani ng'a iga iga yaya iga notumanete ribaga ri'egetingiro. Eh, yaani Ogotumana nko agoteba ogotumana ogotumana lakini nkokorusia. agonte negetingiro getachete kwaye. Egetingiro aminto getingiro ngekobarwa otamanyeti Yaani egento eke narengereria botuko bwakia, eh. narengereria botuko bwakia, anga nacha, nainyora ng'a nobogeni boria bwachiete. Ee, nao nacha nao nacha botuko gocha. Gose nsoe omwesimigwa gwachiete, Ee. igo mbagosera kende gose. Aye gaki yaani ana aba aba mbabwati Tari mang'ana nabo tokoragenda, Eh, naende ningoteberani mang'ana ande, eh. ningoteberani mang'ana ande lakini rende bono egento eke totagende naki gose okogacha iga tomanye kogenda. Egento ekio, ekero ekero gwatebire ng'a nkoenda toro, nabo nabo okoenda okegache. Na inche nachete nkanyora ereti aiga eria enkoro, eria enkoro, egatiga omoisia nachete akang'ibera ekeminero. Ekero ki nabo Igo bono gegotoka buna kebekwa. nyebwate iga ereti egonchandegete ekiagera ekeminero, Nkeiyo. nkeiyo ngwokeria. Kai. Bono omoisia ang'ure ekeminero, igo ereti eye bono nero nachete ngachenchia eria ende. Ee, bono rende ntware koragenda. Ee abanto bao. Mbuyande. Nakobwekani bono. Ekwambwekani gochia. Ah, ntebi ngoroche nari nkobwekanetie ang'e ang'e ensa. Inche noyo omambore orogora. Eh. Oo. Mbuyande. Inche nomanyete? Nkomaete. Osaye mama mwamosomi. Naki omanyete mosomi? Somi. Tata omwabo omwana oyo one. Oyo? Ee. Abere bamobe. Mosomi oyo nabwate omwana? Ee, oyo noyo oye. Konya omanyete nere ii? Sinoare minto akang'ata Tiga omwana nawe omwana oyo noyo turoche namanyinga naye Eh, nakobweka ine aro kogotebia ng'a omwana Etwana obwekane enda mosomi. twamoyi naye rongori gotigara twanya goitera omwana oyo bono tiga achachakie. Kwanza ee mwakorire buya. Oyo omwana oyo nere okobera. Bochere tiga agende. Mama nang'ainete gochere riria nantuomete tiga Gochere agende. tiga agende. Baba, aba rende ng'ang'ang'e Ah, ah, tiga amang'ana ayio. Mama. Naki togokora rende? Ah ah. Story. Binti nobwate naye nebinge. Naende Gochia oyo kwarorire. Aba rende naye bang'e nse abwo, omwana oyo onde tari korwa bono. Eh. Gochere tiga agende. Naki oroche are omwana round. Baba, oroche nobera? Aba nkobera mama. Eh. Naende eragokura igu. Gochia ere ng'aki agokorangeria. Aye Onye kondoka. Igu Onye bono. kondoka. Omwana omuya obwate amasikani mama naende Yaya. ache. Gochere tiga agende. Igere nawe akamioroka omwana oyio. Omwana oyo oyo mosomi pi. Omwana oyo, oyo nochondo pi. Ee, manya naye tata nabo abarirete iga. Ee, oyo nochondo pi. Bono omokungu oria egento agotokora, egento mogokora inwe bweka omonyene, motebi ng'a omoku omokungu obwate omwana omosomi ochire. Noo are aa. Agende. Riria abaruta rogoro kare ne chinko Ai, riacha tata koba mwanche inchera ntuomete, ai. Agende. Yes, kitu kama hiyo. Kwani inki nakong'aina? Seino kare kana chiroro otaiyo. Mama oakire esimi omobori gose kai konyene. Nabo nkobera kare lakini onyore chinsa echi gwacha naimokire nachire nonya na epara korigia kende eduka. Esababu ki ndakere bono inde esimi, nachire aria kabere gatato togoikaransa twakwana rituko rigima otari gocha. Ndete nkoborie iga, ekero nachiete ka, nere nare kogenda ka nkaranse egere kogocha onyore ororo, eh? Esababu Gose ki goika yakorete nsoke ng'ende nchi gokora egasi. Esababu ki yakorete ase eeh, gose batokorete enyangi onde ase nokora ki? Ata nkorogotire para, oimoke korwa Aye ao. gwa complainiri basike bamino ekero bagocha kondwania, nkwarenge oo? Aye kai kwarenge rituko erio. Basike baminto bagaeta geita keria keria security yachete bagaeta geita keria bagacha magoro korwa onye tari aye okaimoka tokagenda kobarigia ase bagakare. Inche ngachia kobarigia. Eki kera gikwanya koboria omanye ng'a bachete bakageita. Eh? Bakabuna egeita Rituko riria bagasoa ime. ontomete, Anga rituko nacha koripa egeita. rituko riria ontomete nkagenda aria ase gwantomete, ginkoirana, nkabanyora ebanganyete egeita. Eh? Karang'e bono ekeungo ki'egari. Kebunguo oro. Kwanza kegancherete timeti ase ng'aki. Ekeungo ki'egari kegosireria. Ting'oreti ase ngaki rende. Inki gwagochia na kero kionye tomaete ase gwachia kobeka? Nchera nasogete nasogete ekinto ne chistress, ntaka korengereria inyore amene tinkoigwa. Ase kegasirire taro timanyeti. Mochere kwang'eire koba omokora. Kwang'eire koba omokora. Kwani ndi nakong'ina ngochaka kong'ina bono? Gwachakire bono. Bono, ena nobokano obwo bwarore togende bwango, chinse echi iga ekere nabo toraike konyonyoa nori taraba. Mbwegenete ng'a ntomonyore. Mbwegenete ng'a ntomonyore. Eh, tata anga bono chinse okona komboria iga anga obokano kwagachire. Mochokoro, sichwo. Nchara eng'aki? Nchara nkwaragerete marogoba? Yao moisio togokwania abanto. Omwana one oyomo. Ng'aki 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 ng'aki. Ntete ndaraboku narimo ararora ng'aki inche nomonyene. Ogosaria. Eh? Kobugia ore yani kore kobugia. Eh. Moisange moisio one oyomo. Aye. Toni nyandu. Asa koratiga inche asa koratiga. Achete kogora agokwania. Kwania. Koratiga naye inche nindiete garang'ana Yani omonto omonene chokoro naye kwarende rieta ria omonto omonene aye nomonto omoke. Moisio tari tari kweribania abagaka gati. Baminto aye ombi aye nkwane ninche tari oyo. Nkinkwa. Ebesa okoragenda ogache omae gocha koyia ebesa. Aye timbwati besa. Timbwate nogende nero. Mochokoro ninche iso. Mochokoro. Aye naye bono konde sokoro naende omae gocha ninche iso. Abachokoro bachakoro kabas. Abachokoro bachakoro. Kore kwe naye togende kora bwango kora na nera togende omoisio. Ebesa inenene ya naende ebesa eyio inenene ebesa ekonyora yanyona amabere kwerende engima. Ebesa inenene ya ebesa inenene gwancha naende ekero sokora wakoire egento kwaigure. Oh, nomomanyete. Ngoja moisio Mochokoro. Kwagachire? Eh basi. Mwana oraki, mwana korora kende, twaragai bari. Mama sukari. Risieri moka, toro toro aye, eh kwanza sukari gerasi. Ah, Toto Jones mama naye ah. Ekora kama tega. Indasi mbona to mbona to mwana indasi. Indasi. Mama usina nje nomwana. Eh, mbona mbona to mwana sai kanya kuta. Oi, aye kanya kuta ya bwana. Ah, kachi Nje kuchukua. Risieri, iko mbona ngote. Nje kuchukua mama. Bwango bwana. Karibu baba. Asante. Ii kunyomba. Eh. No tole musomi nwale. Lakini aye tukwatimanga na musomi. Omwana nje kunyendeka no mwana. Omwana tagete kora. Omwana tagete kora. Naande kora bomuya, mangani obwanga aro tiri kunya kubet. Aro tiri kunya kora. Omuyande mama, timbwate mang'ana. Timanya timanya tigatorore. Eh kora bomuya. Choro tole mangani obwanga bora boya mangana ayu. Agenda sabu chukuchi. Biya mono karibu aye. Mama nje tindikuta lyokirire chikoni. Enaba chibesa naye nimwangere stress bobe. Enaba chibesa bagane kange chayaikira omwang'anyi. Achayanda uti tangang'ende. Ororia ena. Mogeni. Genda mora kiriko. Mora Tari kiriko. omogeni mama. Kwasa genda nere tinagotebia. Mora kiriko mungu. Genda baba nere oyo nere bakogoti. Eh. Wango yoga ngapata yo skuli ya bino motokonye mwana nende enchara. Gwachakire bono. Kogera ng'a nse inore ekero nkoenda mpaka oro tingokonyora, aya kogenda ninga ekebungo tabata konya kwaoniri naende tomanye kwaoniri. Bono kinkoni ekebungu ntige egasi. Eh? Nonye koroma, naki nkoni ekebungu ntige egasi isiko iga iga. Naki ogotagete nkore chisafari chiane goita otie egari, nagotete kabisa kabisa nomanyete buya kabisa ngochaka twarenge ecampaign. Naki togokora ecampaign buna egari, natara bono okogoro iga onye gotara nabo, abanto bonsi bakoboka kai, Mheshimiwa ragatano okogoro. Aye onsi kwansa abaiseke bamino nabwo bagerete obongo bwane bwaturubanire mama omino goika tang'eti morembe, aye omonyene gwachire rioka ochagete ochagete yaani. Bono gwatete ngiche nseke okoba konya taiyo, ngiche gose buna gosekera ng'a bono gwachire ntamanya ase okwo. Nakoeresire ninka ninkakonyete. Gose Inche nonye. nagokania ase nokwe gose onye narenge nonya rituko ngocha gocha ndoro. Ekero ogocha gocha obatebie ki bono? Gete ngocha nabori ngocha gocha kabisa nabori ng'ai ore bantebia mbaete ase ogotoka. Igo ekero gacha kong'ainereria, ntete ase nyomba abwo ng'ende ase gokonya ng'ai ore. Onye tari bo, amang'ana ngochenchia are igaa. Tindi gosoma. Tari komanya amasomo inche. Ase eng'encho torora ng'aki yaikire, onye gose onde goakane na abapinzani bane ochake gonkoroga omotwe nari nari mbuchi kura. Oyo okong'akana ning'o? Oywo okong'akana ning'o? Inche ochakera komesibehave engaki eria omanyete ng'a bono nari chikonya Onye ekero nding'akani ochaka. nang'a ninde iga rende, gosanga bono onde yaani anga nde at least. Intwe bono bandora bagong'a isaa, ng'anda bagontebia naende ng'ira niye echenji, eh, yaani isaa bono gaki nki ndakore gaki, five, five, surely five, buna ng'a niga five inde ng'ai, naende ng'ira niye echenji, bono nki ndakore gaki, nonye rende asire nonye enda nebike ndiaye, ebianda ebirandome inde okondoma. Aya namagoso. Kikio! Chisegi nichio chire bochondo. Esegi. Ai, Osinto bochondo. Kikio. Osinto bochondo. Ati amari aise. Osinto bochondo. Amari ochondo. Osinto bochondo. eh. Ochondaga kwatara bagagakie. Ochondaga siratara bagagakie. Aye chisegi bochondo. Bitina bochondo. Aye omorero obwokire bochondo. Omorero obwokire Ati bochondo. Omorero obwokire bochondo. Omorero obwokire bochondo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima.